Аўтаполк ідзе караванам. Выехалі з Варшавы. Чатыры машыны. Сёння атрымоўваецца аўтаполк, чатыры дзяўчыны. Ну, не так. Я так разумею, гэта першая ваша паездка ў аўтапалку. Якія пачуцці? Тое, што я на сваім месцы. Так, гэта першая паездка насамрэч. І я вельмі ўдзячная дзяўчынам, што яны мяне запрасілі і далі такую магчымасць. Выдатна. Дзякуй. Можа, яшчэ нейкія пачуцці вы можете падзяліцца? Якія Я так пачуцці? разумею, што вы едзеце зараз вось на гэтай цудоўнай машыне. Так, гэта мой корч. Я так разумею, што вы ўжо тут ветэран. Да. Ну так, это, я ўпэўнены, не першая машына. Слухайце, хацеў проста запытацца, а што для вас значыць аўтаполк? Такое наше детище, которое собрали, кто-то ездил сам. Я ездила год до этого, до автополка, перегоняла праворукие британцы по Польше, пока не получила документы. Это логическое объединение людей, логическое, оно не могло быть по-другому. Это так должно быть, пока идет война. Просто так должно быть. Просто все усилия, все, что можно, все было собрано в одном месте, все девчонки, все, в основном-то девчонки. И вот так получилось. Я не могу, наверное, объяснять. Это оно должно было родиться, оно родилось. Я па-чалавечы вельмі ўдзячны вам за тое, што вы ёсць. Да перамогі разам, слава Украіне, жыве Беларусь! Героям слава, живи вечно. Гэтыя, напэўна, не моцна стамілісь, а альбо энергетыкі п'юць. А гэта дакладна твая машына? Это для ЗСУ. Як настрой? Файна. Бачна, стаміліся, але засталося не так шмат, яшчэ 400 кіલોметраў. Я буду сядзець, падтрымліваць вас побач, ну а вы сачыце за дарогай. Ну што, на сёння мы, напэўна, ўжо будзем разыходзіцца, але абавязкова яшчэ пабачымся. Сачыце за навінамі. Да перамогі разам. Слава Украіне! Героям слава! Жыве Беларусь! Живи вечно! Я не поняла. Што? Почему я не видела? Надо было вот Обсуждали! А он высылает всем, блядь. Слухайце, ну гэта памылка. У нас есть чат! Ездит с автополком. Что брали, то зря. У нас есть чат! Мы бы обсуждали размеры твои, все бы обсуждали. Так я вам и так скажу, 16 сантиметров. Ну, плюс-минус. Плюс.